Hannde ko 24 lewru juillet 2022, jamaa jentiiɓe kumpital nokku kala ka hikkorɗon e nder aduna on hiɗon jento men. Men salminii on, men tolnii on ka kumpital ɗo, meɗen weltanii on no weltori on. Ko suɓiɗon kumpital fii humpitagol wano no woowiri non. Ko fewndo saa'i ɗo tindeten men watta e sookeeje mon. Kumpite ɗe men suɓi men sii men sedi men senndindiri e nder ñallal ngal. Hannde kadi hino ɗo hunorɗe ɗen. Ko adii adii kon, si tawii buy hino jiɓi, si tawii ɗii lebbi 36 suɓaaɗi fii waɗugol transition on ka leydi Lagine, ɗum woni ko fuɗɗi, e si tawii ɗum wonaali ko fuɗɗi, Ousmane Gaoual Diallo ƴetto konngol ngol e innde gouvernement Lagine on, woni ko o yewti fii mum. Wurinna e wii makko, hay ko fewti fii sariya mawɗo leydi ndin fuɗɗaama golleede, mais watta e ɗum e sookeeje mum. Si en iwrii ɗon, mojobere CEDEAO nden, ɗum ko mojobere mottindirɗe leyɗe hikkorɗe ka hirnaange Afrika, woni ko waɗi tintidal mum ngal hanki e nde alattiire 3 lewru juillet 2022, woni ko fii Lagine yewta fii mum. Hay si non yagginande wonaali ko fawa e hoore leydi Lagine ndin, kono lebbi 36 suɓaaɗi fii transition o woni ko ɗin ɗon bugita e leydi ndin, e ardiiɓe leydi ndin woni ko waɗana yamirooje. Ko ɗum woni ko ɓe yamira, men fensitanay on ɗum ka kumpital ɗo. Si en iwrii ɗon, en hewtiroyay e hella doŋol tuuma to, ɗum ko Pita, on ko suka wi'eteeɗo Ceerno Maaju Ba ka tata wurin, ko kanko ardi mojobere doŋol centre nden, haray kanko woni ko lajal mum huuɓinaa, non ko goɗɗo woni ko tufi mo laɓi. Ɗum kadi, men kayfiyanton ɗum ka kumpital ɗo. Jamaa jentiiɓe men, ko hunorɗe ɗen ni hen tinda e jooni, firten, fensiten. Kumpital. Jamaa jentiiɓe kumpital, newnanee lan mi salminti non e innde kippu kumpital on fof fii fokkintingol kumpite men ɗen. En fuɗɗoray ko fewti fii muraaɗi politik ɗin e tintidal ngal ɓe waɗata e yontere kala, no wi'ee assemblée hebdomadaire. Nde mojobere Union des Forces Républicaines, masira ɗum UFR. Nder tintidal maɓɓe ngal, wonno ko secrétaire exécutif parti on, ɗum ko Sayku Yaya Bari, woni ko holli si tawi haani CNRD on wonaali ɗo ko ɓe fokkintini transition on e wii makko e hoore no haaniri non, ko ɓay haray hiɓe jogitii ton neɗɗo mo ɓe faalaa waɗugol candidat, e maanaa mo ɓe faalaa yo townu e honndu fii persantagol e wooteeji arayɗi ɗin. O sifi e ɗi konnguɗi ɗo, si tawi haa fewndo ka saa'i on fewndii ɗo, transition on alaa yaarude no haaniri non, ko fii honɗum? Min mi innay ko ɓay CNRD on ɓe faalaaka. Min mi wi'ay kadi ko ɓay haray hiɓe gollirde mbayla ley dolorke. No woodi piiji ɗi ɓe woni suuɗugol. CNRD on ɓe faalaaka iwgol ka laamu. Ko ɗum waɗi min mi hollay haray hiɓe jogitii ɗo kandidaajo e maanaa neɗɗo mo ɓe faalaa persantoygol fii yo laamu leydi Lagine ndin ka saa'iiji arayɗi. Si naa ɗum, ɓe haɓɓaaka, ɓe piyaaka si ɓe waɗi charte maɓɓe on. Ko fii honɗum haa fewndo ka saa'i on fewndii ɗo ɓe jaɓaali weeɓitangol yimɓe ɓen ko homɓe e homɓe woni ko tawraa e mojobere maɓɓe nden ka CNRD ton? Min mi innay ko ɓay haray ɗo hiɓe suuɗugol ton piiji goo e maanaa haray ɓe jogitii neɗɗo mo ɓe faalaa yo persantoyo e wooteeji arayɗi ɗin. Ko ɗum woni ko holli Sayku Yaya Bari. Kumpital. Si en iwrii ɗon, wano no hollirɗen non ka hunorɗe, si tawii buy hino jiɓi, si tawii lebbi 36 happaaɗi fii transition on, si tawii ɗum ɗo woni ko fuɗɗi, si tawii ɗum ɗo wonaali ko fuɗɗi, haray Ousmane Gaoual Diallo woni ko weeɓiti e nde alattiire 3 lewru juillet 2022 ɗo, haray woni ko ɓe fokkintini on transition ɗon, e maanaa wurinna hay ko fewti fii gollugol ko fewti fii constitution on, e maanaa sariya mawɗo leydi Lagine ndin, woni ko ɓe fuɗɗi ɗum ɗon, ɓe ƴetti pehe ɗen fow fii kadi waɗugol fichier d'état civil, e maanaa winndutugol yimɓe ɓen fow. O holli haray fewndo ka saa'i on fewndii ɗo, yo yimɓe ɓen habbo e nder lebbi 35 wonɗi e arde ɗin, haray transition on fayda woni ko lanni. Ko ɗum woni ko holli Ousmane Gaoual Diallo, ko tintidi e ɲokondooɓe amen ɓen RFI. Kumpital. Wano no hollirɗen non ka hunorɗe, CEDEAO on ɗum ko mojobere mottindirnde leyɗe hikkorɗe ka senngo nano leydi Afrika. Haray woni ko ɓe waɗi mottondiral maɓɓe e nde alattiire 3 lewru juillet 2022 yawtuɗo ɗo ka leydi Ghana, ka capital maɓɓe Accra. E nder ɗum non ko fewti fii leydi Lagine ndin wonno ko yewta ton. Ko adii adii kon haray lebbi 36 ɗi CNRD on haa hewti e gouvernement maɓɓe on suɓi ko fewti fii transition on, haray woni ko CEDEAO on bugiti ɗum ɗon. Ɓe holli non haray fewndo ka sa'a on fewndi ɗo, ɓe alaa taw waɗangol Lagine yegginande, kono hiɓe yamiri ɓe e nder ndu lewru ɗo yo ɓe ndarto fii yiltugol nden eɓɓoore maɓɓe ɗon, e maanaa ɓe ɗuyta lebbi 36 ko ɓe ƴetti kon fii waɗugol transition. Ko ɗum woni ko holli Jean-Claude Cassibro. Ko jokkiti non konnguɗi makko ɗi wonno ko o holli ardiiɓe transition on woni ko suɓi lebbi 36 ko fewti waɗugol arda, ko fewti ardagol transition maɓɓe on. Haray fewndo non ka sa'a on fewndi ɗo, ardiiɓe ɓen ka leyɗe hikkorɗe ka senngo nano Afrik ɗo woni ko bugiti ɗum ɗon. Haray hino tori CNRD on yo ɓe fuɗɗito golleeji maɓɓe ɗin ɗo. Ɗum ɗon ko fii no jogondiral haa e ɓuttu no waɗira ka leydi Lagine. Ko walti ɗum ɗon kadi non Ibnu Sambas, ɗum ko ƴettanooɗo on fii wonugol médiateur ka leydi Lagine. Haray on ɗon kadi woni ko o sorti juuɗe ko fewndi, ko fewti fii ɗum ɗon. Haray ko sa'a on fewndi ɗo ko o ardinooɗo leydi Banin ndin, ɗum ko wi'eteeɗo Thomas Yaya Boni, ko kanko woni ko ƴetta wonugol médiateur jo keso ka leydi Lagine. Ɓe holli non haray hiɓe tanƴini cadre de dialogue ko premier ministre on fokkintini kon e ɗee balɗe ɗo. Ɗum ɗo waaway newingol fii yo nantondiral waawa wonde ka leydi Lagine. Ɗum ko hakkunde jokkuɓe muraaɗi politika haa jokkuɓe e fii muraaɗi société civile. Ɓe holli non haray non l'armée Lagine ɗen ko okkaa ko haa ndu lewru juillet ɗo maaya fii yo ɓe waaw ɗo ɗuytugol happu transition ko ɓe ƴetti kon. Si tawii wanaa ɗum, haray no hasii ko yagginande fawee e hoore maɓɓe. Ko ɗum woni ko holli Jean-Claude Cassibro. Ɓawto non nden eɓɓoore ɗon ƴetteede ka tata ko CEDEAO woni ko ƴetti nden eɓɓoore ɗon. Haray piiji ɗi FNDC on lannditi, e maanaa toɓɓe ɗe ɓe lannditinoo ɗo laamu Lagine ngun, ɗum ɗon wonno ko wattana yiila e fii mum. Ɓayti ma hiɓe lannditinoo yo médiateur jo adde ka leydi Lagine ɗo, hara ko CEDEAO woni ko addi mo. Ko tawata non hara on médiateur jo ɗon ko keso. E nder ɗum kadi hiɓe bugitinoo kamɓe kadi lebbi 36 ɗi transition on ƴetta fii waɗegol e mun ɗin. E ɓe holli non haray si tawii ɗee toɓɓe ɗo woni ko yurnita fii mun, ɗum ɗon haray hino weltini ɓe. Haray fewndo ka sa'a on fewndi ɗo no hollirɗen non ko o ardinooɗo leydi Benin ndin wi'eteeɗo Thomas Boni Yayi, ko kanko woni ko woni médiateur jo keso on ka leydi Lagine. Kumpital. Sen iwri ɗon, wonno ko procureur général on, ɗum ko Alphonse Sall Rayta, woni ko yamiri yo Janni Alpha heññe e joge. Ka tawata non himo tuuñira waɗugol yewtereeji ɗi hoyndeeji tawa e mun, ka tawata mo fewtini ɗum CNT on haa hewti e ardiiɗo mojobere nden. Haray non e wi'i Ousmane, haray non e wi'i Oumara Silla noddirteeɗo Fonike Menge, Alphonse Sall Rayta mara hay fii ko yaanani mo haray hollugol yo goɗɗo joge maa ɗum heññugol goɗɗo e joge wanaa fii sukugol goɗɗo tentini non. Hara ko wonɗo daragol dankaranno fii yo sariya e demokrasi ñiiɓu ka leydi Lagine ɗo. O holli si tawii CNRD on haa hewti e calɗi maɓɓe ɗin fow, ɓe waawataa yewtegol e maanaa ɗo ittugol ella e golleeji maɓɓe ɗin, haray yo ɓe jonnitu laamu ngu. Si en iwri ɗon, ko ndiyan tiiɗuɗan woni ko saaƴi e nde teneere 4 lewru juillet 2022 ka saare Conakry. Hay si tawii non wonaali ko lajal goɗɗo huuɓi e nder mun, kono bonondaaji ɗi wonno ko ɗuuɗi fota fota. Wano si en ƴetti misal o quartier Dabondi wonɗo ka commune Mattama, haray ndiyan ɗan wonno ko ɗan waɗi ton bonondaaji buy. Aboubacar Bintou Condé ko hoɗuɗo e on quartier ɗo, wonno ko o sifi e ɗi konnguɗi ɗo. E nder o jemma ɗo woni ko ndiyan ɗan saaƴi fota fota, ɓeynguureeji buy woni ko ndiyan ɗan naati ka galleeji mun. Haray ɗum ɗo hino hulɓini fota fota, woni ko duki o fili e senngo makko non. Ɗum ko Mamadi Yansane, on ɗon kadi wonno ko o tori laamu ngu yo ɓe watta yiila ɗo e ko fewti fii o haaju ɗo. O holli men waawataa ombugol gite amen ɗen ko fewti fii ɗun ɗoo. Ndiyan ɗan no naatude haa ka cuuɗi amen. Woni ko piiji amen e ñaameteeji amen buy boni. Meɗen tori laamu ngun yo ɓe wallito men ado laawagol. E jurol gootol ngol non kadi chef quartier Dabondide on, ɗun ko Fodé Lamine Souma. On ɗon wonno ko o holli o waɗi ɗoo. On ɗon wonno ko o holli o waɗi golleeji buy fii wota sufa ɗun ɗoo hari waɗu, kono ɗun ɗoo wonaali ko laati. Ɓayti may wii makko wonno ko o tori laamu ngun yo wallito mo. O sifi e ɗii konnguɗi ɗoo ko feƴƴi ɗoo kon, min ɗun ɗoo hino diwi lan. Mi hollay on non gila e nduu lewru maarasi miɗo yewtugol lamɓe ɓen ko fewti fii ɗun ɗoo. Wonno hay ko mi fewtini ɓe ɓataakuru, mi holli ɓe yo ɓe wallito lan. Ɗun non ko mairie on haa hewti e gouvernorat Conakry on, kono wonaali ko ɓe jaabii lan. Miɗo lanndinoo ɓe yo ɓe ƴettu pehe e ɓe watta e juuɗe an fii yo mi waawu ɗoo hoosugol fooseeji ɗin. Hara ndiyan ɗan si arii ɗan heɓay ko ɗan rewa. Ndaaree non hannde jamaaji an ɗin hino tampi ka quartier ɗoo fota fota. Ndiyan ɗan woni ko bonnani ɓe piiji buy, kono yettude Alla wonaali ko lajal goɗɗo huuɓi e mum. Kumpital. Si en iwrii ɗon, hewtiroyen hella pita haa duŋol tuuma, wano no mi holliri on non ka hunorɗe, ko suka woni ko lajal mum huuɓina e nde aseweere 2 lewru juillet 2022 ka sous-préfecture duŋol tuuma ɗon tigi. Non anndintinay ko nokkuure nde kilomeeterji 35 woni hakkunde mum e saare Pita nden. Hare on non suka mo wonde yewtude fii mum ko laɓi woni ko o tufa, himo inne Ceerno Maaju Ba, ko jombuɗo, marɗo kadi ɓiɗɗo gooto. Ko honno non woni ko nduu muraadu feƴƴiri? Meera commune rurale Dongol Tuuma on wonno ko ɓe sifi e ɗi konnguɗi ɗoo. Haray o suka ɗoo haa e 9 heures on hari himo ka saare, ɓayti ma mo soodude saakuuji siman, hari himo darnude suudu ka maɓɓe. Haray wondema o waraama on ko sonnaajo wi'eteeɗo Hawa Ndantaari Ba woni ko men humpitori ɗun. Ko kanko holli wonno ko Ceerno Maaju ari lanndii fii oo suka wi'eteeɗo Muusa. Ɓay non ɗun ɗon feƴƴi, wonno ko ɓe yaadi ka suudu. Ɓay woni saa'iiji seeɗa, wonno ko o nani oo suka wi'eteeɗo Ceerno Maaju Ba hino wutta faabe, himo inna o warii lan, o warii lan. Kono ɓay ko o sonnaajo, wonaali ko o suusi yahugol hella ka cuurun huɗo ka ɓe naati ton fii humpitagol ko honɗun woni ko waɗi ton. Ko ɓawto non jamaaji ɗin argol, ɓe tawi Ceerno Maaju Ba wurinna lajal makko huuɓi e faggitaniiɗo muraadu ndun. On ɗon woni ko o waɗi paɗal. En anndintinay non Ceerno Maaju Ba ko kanko ardinoo mojobere nden Dongol Centre. Few non ka saa'i on fewndii ɗoo, haray pehe ɗen fow ƴettaama fii waɗugol tewtewje, ndaa si tawi waaway heññugol e joge o faggitaniiɗo nduu muraadu añiniindu ɗoo. Kumpital. Si en iwrii ɗon, en hewtiroyay hella Sigiri to, ton ko o suuseeti wi'eteeɗo Sagga. Maanaa ɗoo ka tata ka saa'iiji yawtuɗi, mettu ɓerndeeji no holleede. Tata non ko jamaaji nokkuure nden wonnoo ko holli mettu ɓernde mum fii maytinɗingol golleeji ɗin ka nokkuure ɗon. Non ko hollugol mettu ɓernde maɓɓe ko tawi kon jamaaji ɗin ka nokkuure maɓɓe ɗon, kamɓe alaa ka ƴettegol golle. Ko tawi kon non haray raɗu ndu woni ko tiiɗi fota fota, haray direction Sagga on woni ko ɓe darni golleeji maɓɓe ɗin fewndo ka saa'i on fewndii ɗoo, haray hiɓe nattude gollayɓe maɓɓe ɓen. Kumpital. Jamaa jentiiɓe Kumpital, ko nii wonɗen hombirde kumpite men ɗen hannde e ndee tenere 4 lewru juillet 2022. Men weltanike on nokku kala ka hikkonoɗon hiɗon jentoo men. Si tawi ko ɗum muuyo muuyi, haray yittidu e ka saa'i jeerayɗi, kono ɗo yo ɗum meɗen yelani on jannge kisiyee.